ŏk knơm, geh 11 tâm ntŭk lă kan. Ăt ntŭk kan lŏ mir, ăn geh nau chuang kuêl tuch tăm rgum du ntŭk. Ăn he pah kan jum tâm ntŭk lă kan, gay geh ntŭk tăch rvăt knơm, njrăng geh nau mŭn lap, mpeh rnoh tăch mâu khlay. Kônh Văn hên băl mpôl tâm khay lĕ lăn ta xã Tam Thắng, kuăl Kơsut, n'gor Dak Nông, geh đảng viên lah Bunong iê bunuyh pah kan leo trong lor tâm nau pah kan jêng sa. Pa pet nê ăp đảng viên hôm nti nau gĭt blau pah lă pah kan đah ndrăng nơm ma ƀon lan tâm ƀon, gay ntŭ n'hao nau geh jêt, ăn hôch rnăk o ach. Che Y Thanh Ƀuôn Krông, gŭ ta Ƀuôn Nui, xã Tam Thắng, kuăl Kơsut, n'gor Dak Nông, lah nguay tâm ăp đảng viên leo trong lor tâm nau pah kan jêng sa tâm rnăk vâl. Ăp năm lĕ lăn, rnăk che Y Thanh Ƀuôn Krông lĕ plăch rgâl kon si tăm, ndư ma trong khlay tông tâm ntŭk lă kan. Ta đa ƀơ, rnăk che Y Thanh Ƀuôn Krông geh 1 hecta tiêu n'hach cà phê. Che Y Thanh Ƀuôn Krông hôm dăn tâm si tăm tâm mir, rong bê gay tŏp nau geh jêt. Klei kơ bruă mă, leh anăn hưn thâo kơ ƀuôn sang, hlăm bruă phát triển kinh tế gia đình, leh anăn nhất là ênuk anei hin hŏng klei kơ mlih dŏ pla, dŏ rông, čiăng kơ mâo klei gia đình, mâo klei kơ hdĭp mda hŏng xã hội, drei mâo klei mlih anei hin, snăn kâo hưn thâo ƀuôn sang leh anăn ăt mưi kơ ƀuôn sang mâo klei hdĭp mơak mñai. Che Đỗ Văn Chấm, ƀuôn Êpô, xã Tam Thắng, kuăl Kơsut ăn gĭt, gay geh jêng nau pah kan jêng sa tâm rnăk vâl. Ri che Chấm lĕ săch nau kan păng jhưng rnăl. Tât đa ƀơ geh ƀon lan Bunong iê bunuyh tât nti păng jhưng rnăl ta che Chấm. Mă bruă hŏng khua ƀuôn, jing sa čô đảng viên sĭt nik yơh, jing klei mă bruă, bruă čiăng mkŏ mjing klei đĭ kyar kơ gŏ sang tal êlâo hĭn. Leh anăn tal dua ăt kâo čiăng mâo klei mđĭ ai ƀuôn sang tui lue klei mă bruă anăn, čiăng mâo klei hdĭp êđăp ênang, mâo klei hdĭp êđăp ênang, mâo klei đĭ kyar. Đảng bộ xã Tam Thắng, kuăl Kơsut, aƀaơ geh rlau 310 bunuyh đảng viên. Tâm nĕ, rnoh đảng viên lah Bunong iê bunuyh, tŭn êp 15 kŭl rhiăng. Tâm nĕ, âk ngăn lah đảng viên lah Bunong iê bunuyh, lĕ plăch rgâl tâm kon si tăm, ndư ma trong tâm ntŭk lă kan. Geh